Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku bertemu lagi di channel Selus IDS bosku channel salah satu yang selalu memberikan informasi-informasi bagaimana cara masuk ke Malaysia untuk pelancong ya jadi ceritanya ini besok saya mau masuk ke Malaysia lagi ya bosku ya mau masuk ke Malaysia tapi saya lewat Tanjung Balai ya bosku ya jadi saya lewat Tanjung Balai dengan biaya cuma 250.000 saja ya. Jadi untuk sebelumnya tolong bantu like, komen, dan subscribe ya bosku ya biar makin semangat untuk memberikan informasi-informasi bagaimana sih cara masuk ke Malaysia dan kayak mana sih gitu ya. Jadi yang pernah aku alami gitu. jadi jangan lupa itu tombol loncengnya ditekan ya bosku ya jadi ketika aku ngapel jadi biar tahu gitu biar nggak ketinggalan informasi-informasi yang terbaru jadi apa yang pernah aku alami kayak mana sih caranya gitu ya bosku ya jadi sebelumnya aku mau membagi pengalaman itu dulu jadi sebelumnya aku mau ini ya mau menjawab pertanyaan-pertanyaan yang kemarin begitu banyak yang bertanya itu ya jadi pertanyaannya kayak kayak gini bosku kayak gini dia kemarin tanggal 8 Januari aku kena tolak bang jadi ada yang kena tolak kan jadi untuk yang kena tolak itu usahakan kita bertanya ya bosku ya kita iba kata kita kena tolak entah di Malaysia entah di Indonesia entah di mana gitu ya kita wajib bertanya iba kata kamu kena tolak itu masalahnya apa gitu jadi problemnya apa gitu Jadi biar kita tahu gitu masalahnya kayak mana Kalau kita nggak bertanya sama imigrasinya kita nggak bakalan tahu gitu sebabnya apa gitu ya Jadi kalau ketika kita masuk ke negara Malaysia Iba kata kalau kita, kita itu kena tolak Jadi usahakan kita itu bertanya dulu gitu Jadi jangan asal nyelonong aja balik gitu ya jadi aku tanya katanya alasannya imigrasi minta visa jadi minta visa itu visa apa gitu karena visa itu banyak jenisnya gitu bosku ya jadi yang kena tolak apa kena apa itu usahakan bertanya ya jadi biar enak gitu biar kita lega gitu ya biar tahu apa alasannya kena tolak gitu ya nah yang kedua ini juga maaf bang mau nanya kalau kita mau pergi ke Sarawak, tapi kita cuma vaksin ke satu apakah bisa ini ya soalnya mau mau ke sana tapi baru vaksin ke satu takut udah di bandara malah nggak bisa malah kebuang banyak duit nanti mohon dijawab jadi kalau untuk di Malaysia ya di Malaysia itu nggak ditanyakan ya kalau masalah vaksin jadi kalau di Indonesia itu namanya kan vaksin peduli lindungi jadi kalau di Malaysia itu namanya My Sejahtera jadi pengalaman aku yang selama ini akhir-akhir ini ya jadi nggak ditanyakan ya kalau masalah vaksin ya masalah vaksin itu nggak ditanyakan gitu cuma kalau kita lebih fokus ya kita harus vaksin gitu kita harus punya aplikasi peduli lindungi dan My Sejahtera gitu cuma kalau di Indonesia kan peduli lindungi kalau di Malaysia My Sejahtera gitu buat jaga jaga aja cuma kalau di sana nggak ditanyakan gitu yang pernah aku alamin gitu ya bosku ya jadi sebelumnya kayak gini ya kita sebelum untuk beli tiket itu ya sebelum kita beli eh, sebelum kita berangkat kan kita beli tiket ya jadi kita itu bertanya sama yang jual tiket itu jadi sop apa yang syarat untuk masuk ke malaysia jadi orang yang jual tiket itu tahu dia maksudnya tahu persyaratannya apa aja apa harus vaksin harus bawa uang apa harus bawa apa gitu jadi kita tanya aja orang yang jual tik itu pasti tahu dia bosku jadi syaratnya apa masuk ke Malaysia mas, pasti nanti dia dibagi tahu harus gini harus gini gitu gitu bosku ya nah terus lagi ini paspor bekas buat permit bisa untuk melancong gak bos gitu katanya kalau untuk bawa uh, bekas buat permit bisa bos untuk melancong asalkan itu nggak bermasalah ketika permintaan dulu gitu nggak ada nggak ada masalah nggak ada problem jadi bisa untuk masuk Malaysia ya jadi nggak ada masalah uh, lepas itu dia jawab katanya saya tanya-tanya orang pelabuhan katanya nggak bisa Terus dia minta uang 2,8 juta buat garanti Bagaimana bos? Waduh itu banyak kali tuh, ngeri itu bang. Gak bisa Apa itu? Ngeri tuh? Ngeri itu 2,8 loh. Itu yang minta 2,8 itu bukan orang pelabuhan bosku ya. Jadi jangan salah paham. Jadi yang minta itu calo-calo itu. Uang segitu itu nggak betulnya bosku ya itu enggak betul itu 2,8 itu calo bukan imigrasi ya imigrasi enggak ada kayak gitu jadi itu calo-calo yang enggak betul itu ya jadi kalau memang dulunya permitnya itu enggak bermasalah ya enggak masalah bosku masuk lagi ke Malaysia contohnya pengen jalan-jalan gitu enggak ada masalah enggak ada problem ya kalau emang dulunya enggak ada masalah gitu ya jadi saran aku kayak gitu aja ya Oke, jadi ini aku mau membagikan pengalaman aku, bosku. Pengalaman pertama, jadi ini harga tiket paling murah sekali daripada yang lainnya. Jadi aku lewat lalu ini ya, lalu pelabuhan Tanjung Balai Karimun ya. Dia harga tiket itu murah sekali gitu. Jadi kita sekali berangkat itu tiketnya harga cuma 250 dia. Cuma kalau kita ngambil PP itu lebih murah lagi. Kalau kita ngambil PP, dia punya harga itu. 450 itu sudah sama boarding pass ya harga 450 itu sudah sama boarding pass jadi modelnya itu aja segitu ya nah, nah daripada kita lewat Batam lewat Dumai gitu ternyata ini yang paling murah harga segitu jadi nggak pakai uang ini itu nggak pakai ya bosku ya jadi cuma tuh cuma beli tiket itu aja syaratnya aku lewat Tanjung Balai ini ya jadi kalau dari Tanjung Balai ya bosku ya jadi jalur ke sana itu ada dua tempat dia ya, ya tempatnya di Kuko sama di Putri Harbor Gelang Patah ya jadi tiketnya yang agak mahal itu di di Putri harper ya. di Putri Harbor, 450 jadi kalau dibilang mahal enggak sih paling murah sih ya cuma kalau dari situ paling mahal di situ gitu di Putri harper gelap patah cuma daripada pelabuhan lain paling murah di situ lah jadi ya sama aja bosku aku kemarin lewat dari setulang laut sekarang lewat di Putri harper pertanyaannya sama aja kayak kemarin ya bisa dicek di video aku sebelumnya ini pertanyaannya sama aja karena kan aku ke sana itu cuma jalan-jalan aja ya cuma jalan-jalan satu minggu aja jadi lepas dari sana balik lagi gitu jadi di sana itu nggak ada mau kerja apa nggak ada karena di Indonesia sendiri pekerja itu pun banyak kan jadi aku main ke sana itu paling cuma satu minggu enam hari lima hari balik gitu nanti lepas dua hari tiga hari baru masuk lagi gitu. cuma jalan-jalan tempat saudara-saudara gitu Jadi informasi kayak gitu aja bosku ya Kalau kurang jelas apa kurang gimana silahkan komen di bawah ya Sebelumnya terima kasih banyak bosku ya <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh